Horas amanginang, pajupang hitang muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita di namangarade hita di turpuk jamita nanayang si patol hasota, di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video namanginang naing patol hason nami pikiran nami ang giat boy mangurupi hita, taringot tu jamita di partangyangan, di mana gabi epistel di hari Minggu, tanggal 15 Maret 2026 turpuk dihita gabe jamita partangyangan ima sian sada Samuel bindu 10 ayat sada saha ro di ayat 10 tulu. Sada Samuel bindu 10 ayat sada saha ro di ayat 10 tulu. Amang inang duktakas hujah hami turpuhi jalahu pahusor-husor hami. Oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na parjulo nunga takas taingot nunga masuk bangso Israel tu periode naim baru ima songon hajong-jongan nasida sarupa dohot bangsa na asing na mangido tu debata asa adong raja na manguluhon nasida. Taingot do andorakso partikiannya karaja na pinangido ni bangsoi ima panguhum songon hataridaan ni debata na manguluhon bangsoi. Debata sadiri parjolo manguluhon marhite si Musa, si Joshua, ale adong maka panguhum, baru masuk ma tu periode na baru ima periode raja-raja. Hobar tu pangidoan ni bangsoi asa dos na sidainna dohot bangso na asing na niuluhon ni sahalak raja. Jadi dipanggil na sidama raja tu debata marhite na posona si Samuel. Jala dipilit ma ditikii si Saul hobar tu kondisi fisik dohot penampilan ni ibana nakpe so dalam tanda kutip lomo roha ni debata alai di loas debata do ibana gabe raja na manguluhon bangso Israel. Jadi taingot tung peso di halamohon debata alai di loas dia diberi kesempatan. Na paduahon taida ma di turpuk ton rupani ternyata gagal do ibana laho mambain lomo rohani debata tu ibana nak pesa sitong nadang lomohian rohani debata alai di luas do ibana gabi raja songon posisi sahalak raja sa sitong na molo di oloi ibana do takas hata ni debata boido gabi halomuan ni rohani debata ibana alai taingot taida jalata jaha dang diulahon ibana hombar tu na ni totuhon ni debata. Di patupai ibana ng kaparsombaon so di sisi Samuel jala takas taringot tu halak Amalek rupani di parporangani cang diolo ibana hata ni debata. Jadi di periode ni raja-raja na pinangido ni bangso Israel hobar tu pikiran ni nasida dohonot tama na perculo gagal. Alai diuruti mamuse tu langkah berikut. Dang boy be so niuluhon sahal raja nasida ala nunga dipuka di uluhon raja. Dang mungkin be mula ropani tu zaman ni akka panguhum alai ikon toktong nama nasida di uluhon raja. Dipilit debatama si Daud di turpuk tahun gabe di miahi si Samuel maibana dang be hombar tu pikiran ni jolma, dang be hombar tu penilaian ni jolma, dang be hombar tu rupa ala jolma si ida rupa, si ida bohi debata si ida roha nakpe godang anak ni si Isai alai si Daud do parmahani ala ibana do natakas rohana maka hulungi debata. Dimiahi maimana gabe sahalak raja di bangso Israel. Napaduahon idaw tama atong ahado naing dohonon niyon dihita.
jala dipartikiani di bangsa Israel nang dihita saunari naman jaha turpuhon. Na berjolo ida utama absolut manang marhuaso do debata manutuhon perdalanan ni jolma. Manang naahape na masa di jolma. Alai hatutuan ni debata manang di bahasa Indonesia rancangan di debata ima hatutuan tuna denggan. Jadi dang porsea hita di nani goharanna sibaran manang nasib. Nunga adong ditutuhon na akana jahat, nunga adong ditutuhon akana burju, nunga adong na ditutuhon tu na rokko, nunga adong na ditutuhon tu surgo, nunga adong ditutuhon na mora, nunga adong ditutuhon na pugos, dak songoni. Dak porsea hita di sibaran manang di nasib. Molo tu ngadok pe nasib, nasib tunggal may. Nasib tunggal dalam pemahaman nami rupani sudedo disakapi debata ditutuhon debata tu nadengkan. Alai molo gabe dapot naso nadenggan manang marujung tu na jahat tu naso denggan dang alani debata. Alai alani pangalau sion dohot alani sakap pikiran ni jolmai sabingdo. Taida mai di si Saul. Dang nagabi menutup kemungkinan lomorohan di debata amar di daibana. Walau takas diulahon hobar tuna ditutuhon di debata. Jika dia memiliki ketaatan. Alai gagal do ibana. Taringot tu si. Nakpe dilehot tu ibana di basa-basahon. Posisi namat say tibo. Omat tadok rupani dang sadar diri. Dang mengenal diri. Di napaduahon si Daud dipilih di bata di bana, ditutuh di bata di bana gabi raja, dang nagabe merlapatan rupani si tong sudah nguluna di pertikian na tertentu dau di bana siad di bata. Lai di ujung na mula di mana musi porsea tu di bata. Jadi molo absolut pe taha porsiai di bata marhuaso manutuhon nasa namasa di ngoluta ikon ingototta do tuna denggan doi. Dang tuna jahat. Natakas nang ingototta. Kita tidak percaya bahwa Tuhan telah menentukan dalam pemahaman tanda kutip nasib ataupun predestinasi sudah orang tertentu yang menjadi penjahat, orang yang tertentu yang menjadi orang baik. Jadi Tuhan tidak menulis naskah drama atau senario seperti itu. Orang-orang tertentu akan berakhir pada kejahatan. Orang-orang tertentu akan berakhir pada yang baik. Ada orang yang sudah ditentukan menjadi kaya. Ada orang yang sudah ditentukan menjadi miskin. Tidak seperti itu pemahaman kita ketika kita berbicara tentang Tuhan yang absolut, yang berkuasa penuh mengatur, menentukan, merencanakan segala sesuatu dalam hidup manusia. Yang kita percayai Tuhan memang absolut, berkuasa penuh, merencanakan, mengatur, dan merencanakan segala sesuatu dalam hidup manusia, tetapi itu dalam hal kebaikan. Ataupun rancangan Tuhan selalu rancangan damai sejahtera. Namun jika ada orang yang kemudian menjadi bagian dari kejahatan, kegelapan, bagian daripada orang-orang yang melakukan yang tidak benar, kemudian berakhir pada hidup yang tidak benar, tidak ada dalam hal ini Tuhan berperan menentukan ataupun membiarkan. Tetapi Tuhan mengizinkan, karena itu adalah pilihan dari manusia itu sendiri untuk menyimpang, untuk tidak taat kepada firman Tuhan, kepada petunjuk Tuhan. Jadi selalu kita pahami rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Dia tidak menentukan orang jahat, menentukan orang baik. Tetapi pilihan ada di tangan kita. Tinggal dalam kegelapan atau tinggal dalam terang. Memilih terang karena memang sudah direncanakan bagi kita keselamatan sepenuhnya di dalam Kristus Yesus. Namun jika kita memilih tinggal dalam kegelapan, dalam hal itu tidak ada ataupun Tuhan
memberikan kita ujian untuk kita jatuh kepada kegelapan. Tetapi tidak. Tuhan menuntun kita selalu pada hal-hal yang baik. Jadi tunasi tongdo di togihod de batahita. Dapat rohahon di si Saul nakin. Ngaudo ko kami dang menutup kemungkinan imana gabe mian di rohani de bata. Gabe halomwan ni rohani de bata. Ala imana do na manutuhon marhite naso tuddu imana gabe mian ibana tadok majo di haholomon. Jadi hari ini pilihlah untuk taat pada Tuhan. Jadi hari ini pilihlah untuk ikut rencana Tuhan. Karena rancangannya selalu rancangan damai sejahtera. Hari ini tetapkanlah untuk berada dalam terang. Dan akhirnya kita semua akan melihat betapa baiknya Tuhan kita. Jadi sadarion molo topik mingguta di dok dison marparang songon akka anak hatiuron. Pilit mah hatiuron. Jala mangulu ma di bagasan hatiuron. Molo di loas de bata, di lehod di hita akka huaso, di lehod di hita akka arta, tapakke may gabi halunguan ni rohani de bata. Asa mangulu hita di bagasan hatiuron. Hombar tu lomo ni rohani de bata. Jadi kita juga melihat banyak pemimpin yang mungkin bukan pilihan Tuhan dalam kehidupan realita saat ini juga. Mungkin saja pemimpin gereja itu bukan seseorang yang dipilih Tuhan. Bisa saja. Tetapi bagi kita ketika Tuhan memberi satu tanggung jawab, satu tugas, ataupun harta, ataupun kekayaan, ataupun apapun itu yang diberikan Tuhan, pakailah untuk menyenangkan hati Tuhan. Pakailah supaya Tuhan berkenan atas kehidupan kita. Dengan cara hiduplah dengan benar. Hiduplah dalam terang. Hidup dalam terang Kristus yang telah menerangi kehidupan kita. Atong tatugihon maruas ni huriata mangulu di bagasan hatiuron marhiten namar parange hombar tu lomo ni rohani debata. Debatado na manutuho sude perdalanan ni ngolu alai ingok ma tunadeng gando ditutuhon debata perdalanan ni ngoluta.